Ano na po? Aga na ba ka? Aga na! Morning hirit na sa DCGB! Kami po nagpaabot gararin pang bosta sa lampang miyembro Kanbilog na family hanggang po kitang 7 o'clock in the morning sa GBGB Good morning po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, mga Bicolano sa inman na partikan mundo. Welcome po mga tukang sa inyong programang Morning Hirit sa DCGB. May mga birthday ngunyan, haberday. May mga travel ngunyan, magandang morning po sa Indo Gabos, nakatutok mga tukang sa 729 kHz. Ang sa Indo pong AM band, 729 kHz. Sa Indo pong mga pirit-birikan kan sa Indo mga radyo. Bantang po dyan sa Tabaco City, nakasimulcast kita sa 106.9 WGB. Mga tugang sa Tuya Ini. Good morning po Pilipinas, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano sa inman na partikan mundo. Welcome po mga tugang sa inyong programang Morning Hirit. Kasabay niya to dyan sa Luwas Mega Force Patrol para po sa mga bareta in the morning sa GBGB. Pado tabi na sa libro ko tabi dyan na o yan o sa igso libro ko dyan na may ang nakasurat 100 years yan. Hindi ka daw nga tabi ha. Pado tabi kaya o dyan sa tuya na mga marhay yan. Iyo tabi na. Yaw dyan ang satuyang marhay na bareta, mga tugang ngunyan pong pag-aaga. Ronald Baldo ang satuyang partner sa Technical Department sa Newsroom. News Director Mar de la Cruz. Sa Luwas Mega Force Patrol sa pagi po ni News Director Mar, sa pagi ni Chief Reporter Jimmy Nazalita. Kasabay niya to dyan mga tugang si Jomar Bien, Karen Ala, Joshua Bino. Asin po kasabay dyan si Alar Mario. Angan po kitang matapos. So may mga birthday, gusto tabi na magpaabot ng reactions, gusto tabi na magpaabot ng greetings in the morning. Mag-text lang tabi sa 0928-777-5548 0966-203-203-0034. Magandang morning Pilipinas. Hello, how do you do? I'm fine to be with you. Good morning tabi mga padabatang mga senior citizens, mga PWD, mga padabatan na mga teachers, mga padabatang mga daraga na atab na magmata, mga padabatang mga kasambahay, mga padabatang mga aki na nagantabay ngunyan, mga kababayan niya to na may mga travel ngunyan. Haberday. May mga okasyon, maray na aga po sa Indo Gabos. Hanggang po kitang good 7 o'clock. Pwede po sa tuyang marhay na bareta, mga tugang sa DCGB ngunyan po nga daw. Ang sa tuyang good news, marhay na bareta sa Morning Hirit. Mga tugang, pag-iristoryan tatabi ang tungkol sa puso. Yan. Eat your heart out. Overeating is one of the worst forms of stress on your heart. Salbatana. Pag nagpansobrang ka palang kikaon, napapagal ka ng puso. Overeating is one of the worst forms of stress on your heart. When you overeat, you tax every system of your body and increase the burden on your cardiovascular system. Kung permi ka na ang basog, sobrahong kasakaon, yan databi mga tugang nakakaapekto sa tuyang mga vital organs. Kasabay databi sa tuyang cardiovascular. Yan tabi na sa tuyang puso. But most important,
when the stomach distends from excessive food volume, it compresses the aorta and arteries around upper abdomen and pushes up against diaphragm. Nailing muna yan. Kung basugon ka databi, ang sa tuya databing tulak, medyo na kanya, nahihinat gayon o napapagal. Asin po, may nataas yan, pasiring po sa tuyang aorta. Nayaon dyan, kasabay ang mga arteries kayan, nayaon po sa taas na parte kan sa tuyang tulak, asin po mga tugang kasabayan sa tuyang halunan. This restricts both lung and heart movement. Ini tabi nakakaulang, nakakapugol mga tugang sa hiro kan sa tuyang puso, asin kan sa tuyang baga. Ano nga na English kang, ano nga na Bicol kang lungs? Baga, Ronald, re. Ang lungs, re, Ronald. Baga, yan. Siring man, mga tugang, ini databi potentially leading to a serious heart disease. Ini databi pwedeng magresulta sa seryoso mga tugang na helang sa puso. Kaya dapat databi, mag-ingat kita dyan. Be good-hearted and eat moderately. Mas maray databi, mga tugang an sa tuyang magkaon sa nakimaray, katamtaman, kangani po na maray, mga tugang ang resulta sa satuya na puso. Yan Yan po ang mga marhay na bareta, mga tugang sa morning hearing. Ngunyan pong aldaw, digdi po mga tugang sa DCGB. Ngunyan pong aldaw na ini, good morning na Legazpi City. Sabi ni Tony Reyes, Netherlands, The Hague, good morning. There we go, kanta na migo Washington. Tony, Sir Tony, Washington lang migo. Laki naman ini. Natab nga niya, gano'n nga halit na nasa abroad naman yan. Good morning, Bossing. Sabi ni Bossing Leonito Gaviria. Good morning, tabi, mga Pilipino, mga Bicolano, sa manapartigan mundo. Yan taban sa tuyang marhay na bareta, mga tugang sa morning hearing. 5:20 na oras, mga tugang sa tuyang programa. Maramong tadawan mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas, buhay naman nung bareta, mga tugang sa morning hearing. Buena manong bareta sa morning hearing. Good morning, Paringal, Kamin. Yes, good morning, pare. Pwede nang makulong, mapamulta, pati community service. And si Isay man na mapatunayan na naging bastos sa mga pampublikong lugar digdi sa Legazpi City. Yan ang mangyayari oras na mag-materialize na, maprobara na ang ordinansa na pigbubusol ni City Councilor Sunshine Imperial na bawal bastos ordinance. May relasyon ini sa nagkapira ng insidente digdi sa Legazpi na may mga biktima nin panbabastos siring kan nangyaring pagpahiling nin Ispikikoy kan sarong lalaki sa pampasayrong jeep. May latest naman bagang insidente na sarong tricycle driver napig-intensyonan ang sarong babaeng pasahero na mapasiring dyan sa Sawangan Park. Dakul pang mga insidente, anenot nang nangyari digdi sa Legazpi, kaya si City Councilor Imperial bilang chairman kana Committee on Women, pigbubusol ang ordinansang ini. Bawal bastos ordinance na nakaangklaman ini sa Republic Act 11313 o pigapon na the Safe Space Act. Ang mapatunayan na violator ka ni, pwedeng makulong, depende sa diskresyon kan korte. Yagdas digdi sa Legazpi City level sa first offense, igwa ini ni na multa na 1,000. Second offense, 2,000. Third and subsequent offenses, 3,000 plus community service. Ano din sa kunya, niyaon pa sa level ka sa kunya palunsod para sa proseso asin implementasyon oras na maprobara na ini
para malimitaran ang mga kaso ni na pagbabastos na nangyayari sa mga pampublikong lugar hindi sa Legazpi City. Yan ba yan mong karaskan informasyon digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat paringal sa report. Hali po dyan sa luwas. Yan. Mga marayan na pwede niya to mga tugang na sundan. Basta Sa bagay, maski dahil po kan ordinansa, igwa kita ki anti-bastos law national. Ito po, pwedeng i-apply ito. So kung tabi, pwede pong i-apply ito na national. Igwa kitang national kaya ni. Anti-bastos law. Yan ang pagtaghoy, baga. Yan ang cut calling. Bawal yan. Pambabastos yan. Ponte a jugar. Ano yan? Di ba? dadaog ka mo. Ano tabi nga po kaya? Maski may deng ordinansa, igwa po kitang batas na pwedeng gamiton kontra sa mga aruga ng mga persona. Pero mas maray na po yan na nalulocalize. Playing with bits. Mas maray na po yan na piglulocalize, tangani po nakatutok kita sa ordinansa. So may choices para sa implementasyon. Pwedeng local, ang gamiton mo na ordinansa o pwedeng so national. You know I want you. I know you want. Pagabot mga tugang sa siring tabi kaya na bagay. Okay? Mientras tanto, Jomar Bien, may bareta, ali po dyan mga tugang sa luwas. Jomar, good morning! Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Paisihong tangunaan, mga parientes, amigo, amiga, kan sa kuyang panugangan, si Willie, si Padimo, Ay, BP pangyari, Henry. si Paning Willie? Opo, Oh. binawi na ni Buhay Kasudma. Ay, nako. Matapos na medyo aloy-aloy naman pag Oo. naghihi lang si Papa. Okay. Okay. Si Willie Homeres Casimiro, 75 years old. Ang sa iya tabing bangkay BP Henry, actually nasa Porinaria Pangunyan. Lalamayan, duman mismo sa iyang residensya sa Purok 5, Barangay Cormidal, Tabaco City. Kaya so mga kamidbid, amigo, mga pulis, mga kaklos ni Barangay Kagawad ng Unyang baga si Papa. Iyo. Bako Ako ng naging pulis. barangay official ni Jomar? Sundo niyan, siya, incumbent, nasa ikatulong term na Barangay Kagawad. Willie Casimiro, Opo. kung gustong magdalaw, taod-taod pa dadaround duman Iyo. sa iyang residensya Oo. sa Purok 5, Cormidal, Tabaco City. Kumpalan, Ang lubong ipapaisin na sa nabi Henry Demi pa napag-orolayan kung narin. I Kami. see. Okay. Ano pa kami, si Kaso pa. Condolence kay Madi, pamilya, Mading Merna. Opo. Tabi boda sa gabos na pamilya. Pero ang edad ni Paring Willie? 75 na tabi. 75. Oo. Kaya lang medyo may diabetic ba siya? Tinaramanan kang komplikasyon. Mientras tanto, BP Henry, sa ibang mga bareta, 4 na persona ang arestado kan Tabaco PNP ka nakalis na aldaw. Inihuli sa pambubugbog sa sarong barangay Tanod. Ang 4 na personang ini Opo. iyuan kinasuhan in direct assault kasi sa irarom kan warrant of arrest na ipinaluwas ni Honorable Judge Shirley Alagaban Alminyana, ang presiding judge kan MTCC, inarestar kan Tabaco PNP ang 4 na ini. Opo. Pagtawaning doon ni Police Lieutenant Colonel Edmundo Sarillo, Chief of Police kan Tabaco, na dapat na irespetar ang mga barangay tanod na ang mga ini nagtatrabaho para sa kaligtasan, seguridad kan komunidad, kaya dapat na ini pag disrespeto asin pagkulugon ang trabaho kay ini yun magtog protection sa sainda. Kaya ang 4 na ini na buminugbog sa sarong barangay tanod, diniretsuhan kang kaso
ng hunyan sinda nasa preso. Yan ang report, Jomar Bien, DCQB. Salamat, Jomar, sa report. I know you want me. Basta Morning, Henry M. Alas 5:27 na, oras mga tugang sa DCGB. Oy, so tabi na mga albayano dyan, ha? Congratulations, tabi sa Sendo Boss, ha? Nanginginot nyo ng albay para po sa medal standing sa pinagigibunyato na palarong Bicol 2025, ha? As of yesterday, 26 tabi, mga tugang kan Marso, ang albay, igwa po ni 37 gold medals. Yan, ha? The best. Ang sa tuya, tabi na mga medal tali, ngunyan tabing aldaw. So, kamsur na pirmi ka ito ng gagana na may 17 medal. Pero di pa po ini, iga, anong ngunyan aldaw? Ang closing baga kampalarong Bicol sa Sabado. Sa Sabado, nakasunod mga tugang sa Albay ang Naga City, 31 na gold. Ang Legazpi City, 30 gold sa katulong pwesto. Yan. Ikapat na pwesto ang Camarines Sur, Ligao City, 15 na gold. Nasa ikalimang pwesto, Camarines Norte, 10, nasa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ang Sorsogon City, pang-8, 7 gold. Pang-siyam ang Masbate Province, ay, mali pala. Bako pala, hindi sa baba pala, bako alphabetical order. Bako pala. Ang sunod pala sa Cam Norte, tay ang Tabaco City, buda ang Cam Norte Key, gold, ngunyan. Tapos, nakasunod tabi ang ang Masbate Province na may siyam. Ang Sorsogon Province, 8. Ang Catanduanes, 7. Iriga City, 6. Mantangan Masbate City, Igutabi ki 2 na gold. Yan. Igutabi yan, mga tugang ang latest, ha? May kinaraman tabi dyan sa, ano yan, ha? May kinaraman tabi dyan sa bagay na yan. Dyan po, mga tugang sa tuya na palarong Bicol. Congratulations, tabi, ha? Tabi, hindi po sa satuya na lugar. Alright, yan tabi ang satuyang latest update. Latest update. Tama ba? Ang satuyang update na lang. Ang satuyang update. Yan. Ang satuya tabing update sa palarong Bicol. Mga tugang 2025. Kamang taro, di ba pang mga bareta ngunya na pag-aaga, hindi po sa inyong programang Morning Hirit sa DZGB. Nasa linya man si Chief Reporter Jimmy Nasalita, hali po dyan sa luwas. Jim, good morning. Yes, BP, maraynaga sa mga parantabay, tranquilo sa sakoyang area of responsibility. Sa iba pa niya itong mga istorya, hindi man gunyan ang mga talent sa pagiging MC, ngunyan na dispira na kampanya. Ini ang problema kanibang kandidato sa pagsabing napagaraman na sa mga true talent o may talent man sa pag-MC. Wala na pinarakyaw na kanibang darakulang politiko sa ngunyan, lakul bagaan mga kandidato, lakul naghahanap magiging MC sa pagsabing sa pagpon kan kampanya, natural puraber ang mga kandidato mag-arabot sa sarang lugar. Dapat may mga oro entertainment, importante, may magdadarang timpo sa programa para alive, day maburing ang mga tawong naghahalat. Dapat may matibay na MC. Kaya ngunyan, igwanin mga politiko naghahanap ki magiging MC. May nag-intermiss nga ni isa ko, BP. Garing nga si Uwing yang angkor nindong pagkaga. Garing nga matibay mag-MC. Ano da? Ako, sobrang tibay. Oo, ngunyan. Niya ko, gura ng presyo mo. Kaya pag-ibuhan ko na niya kay kang kontrata. Ikanan magpresyo. Tawan takamang ki 15% na komisyon. Tawan takamang 15% na komisyon. Automatic pati. Inapunan ko tolo si EBP. Oo. Ay, konsulto tagyan kay madam. Madis ko kita kayan.
programa. I-consulta mo, i-public consultation mo sa Di tao. ba? Mamuyaw da eh. Baga, kita baga na mga, basta ang patakaran tadi, kitang mga on-air, pinagbabawalan ko na mag-host sa mga political rally. Oh. Kung bako political rally, pwede kita. Pero kung Pero sunod halimbawa na, sabaya. bako ang political rally, i-close mo to, Los. Tama 15% ka. Nakursunodan ka ba ya? Iningingan ko so politiko. Oo. Ako din ka, matatawag ka. Ano yung skido ka kaya kamos? Bay na ka. Ay naman. Jimmy na salita di si Jimmy News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa Luwas. Madiskuido ka nga kanyan, busing. Pero nga kadampait mo. Nasa linya, mga tugang, ang headlines kan mga bareta. 5:32 in morning. Dito po sa DC. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Aramon tarawan mga headlines kasabay si News Director Mar de la Cruz. Hali po dyan sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good Karin. morning, VP. Good morning sa mga taman-tabay. Headlines unyan. International Criminal Court. Aha. Panindugan na may jurisdiction sa krimen na nakomitir bago nagali ang Pilipinas sa Rome Statute. Aha. Subiran niya kang Pilipinas dahil na kompromiso sa pag-aresto kay dating Presidente Rodrigo Duterte ikong kay Senate President Chis Escudero. Palasyo Malacanang nag-abiso sa mga OFW na mapartisipar sa zero remittance na bako kalaban ang gobyerno. 45 pesos kada kilo na MSRP o maximum suggested retail price sa imported na bagas. Diretso na ang implementasyon sa Marso 31. Vice President Sara Duterte formal nang tinawanin kopya kan motion kan House Prosecution Panel. Aha. National Security Council na daing patakot sa seguridad sa kumpleanyo ni dating Presidente Digong sigon sa pahayag. Anilet asin Kitty Duterte nag-abot na sa dahig. Dating Solicitor General Estelito Mendoza Gadana. Ayo, pero ngilan. 95 Ako naman ano. Iyo man ano. Okay, mga di company Lenny. Iyo. Saro sa mga matibay na abogado. Resolusyon sa mga isinangat na kaso kontra kay dating Presidential Spokesperson Harry Roque, maluwa sa masunod na bulan sigon sa Prosecutor General. Senado, dakulang kumpiyansa na gaganaon ka ng Office of the Solicitor General ang legalidad kan 2025 national budget. PNP nagpatanid kontra sa mapawagas nin bayolensya sa pagpuon kan local campaign period sa aga. Senado ibinasura man ang petisyon kang Kamara de Representantes na pasimbagon si VP Sara Duterte sa iyang impeachment case. Ang rason ni Senador Chis nakaresist pa ang Kongreso as hindi pa nagkukonvene ang impeachment court. Okay, VP ang mga headlines sa Prijang BOS Enterprises anapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orosat, Legazpi City. Basta radyo PYS niya 24/7 konektado ko mo maski daing load. Happy birthday pala kay kaibanan sa Kabalikat Civicom 43051 Sir Lito Gaviria. Tang happy birthday man kay Madi, classmate ko sa Batch 80. Batch 80. Mading Chona Baloloy Baleta. Happy birthday. More life, prosperity, and happiness. From News Base, sinipos si Marnila. Good morning. Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Thank you, Paring Mar, sa mga headlines in the morning. Ngunyan tabing aga, alas 5:30, isingko na. I-text na po ang mga birthday greetings ta sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. Papasadahan tatabi yan, ha? Papasadahan tatabi yan, mga tugang taod-taod lang di po sa tuyang programa. Matapos unta muna ang report ni Karen Ala. Hali po dyan sa Luway. Nangyari po sa Satuya na kapalibutan. Karen!
Karen, good morning. Kamin. Yes, good morning GP, good morning sa mga paraantabay. Wala talaga nin formal na impormasyon ang sangguniang panlalawigan ng Albay sa progresong proyektong pagpailaw kan mayon. Iyan ang kinumpirmar na pahayag kan Committee on Tourism kan sangguniang panlalawigan. Sigun sa komitiba, wala inimin matatandaan na uminagi talaga sa sanggunian na eksaktong proposal maski lamang tabi VP konsultasyon o impormasyon na itinaaram sa mismong komitiba sa kung ano talaga ang proyektong ini dahil kabilang komitiba kan sanggunian na may labot sa sining na bagay, dapat direktamente hali sa opisina o grupo kan piyesa mismo ang impormasyon ninda sa bagay na ini halagad itigdoon mismo kan komitiba na dainin magkakanigong impormasyon na itinaabot sa inda ang Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIESA kung papaano ang pailaw na iyan, budaano managad ang proyektong papailawan ang mayon na pag-araman sa ng maray sa nagsisirkular na ang issue sa internet kung kaya naninindugan sa pangapudan ang sanggunian sa paagi ka na resolusyon na daipagpadaguson ang nasabing kautuban dahilan sa ang susupabi ng dadigdiviti, itong dai makompromisa ang nominasyon kan mayon na mapasaro sa UNESCO World Heritage List. Yan ka-DVT ang dagdag na balita. Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Mientras tanto, tuloy-tuloy tayo. Joshua Bino, nasa linya. Joshua, good morning. Good morning, Gipi. Good morning sa mga paratabay, baroliktado sitwasyon, Albay Division na tabi Gipi Henry ang nangingino sa partial and official ranking sa nagapadagos na palarong Bicol 2025. Basado sa ipanalawas na partial and unofficial result kan Department of Education audited Bicol as of alas 5 rin hapon kasod Marso 26, 2025. Rank 1 ang delegasyon kan Albay Division may guwaning 37 gold, 32 silver, 29 bronze medals. Rank 2 na ang Naga City na may 31 gold, 31 silver, and 25 bronze medals. Rank 3 ang Legazpi City Division na may 30 gold, 27 silver, and 26 bronze medals. Rank 4 ang Camarines Sur, 17 golds, 25 silver, and 30 bronze medals. Rank 5 ang Ligao City na may 15 gold, 15 silver, and 12 bronze. Rank 6 ang Camarines Norte na may 10 golds, 14 silver, and 17 bronze. Rank 7 ang Tabaco City na may 10 gold, 5 silvers, and 10 bronze medals. Rank 8 man ang Masbate Province na may 9 golds, 9 silver, and 14 bronze. Rank 9 ang Sorsogon Province. Rank 10 ang Sorsogon City. Rank 11 ang Catanduanes. Rank 12 ang Iriga City. And rank 13 ang Masbate City. Kunyan tayo, BP Henry, nagkatira sa mga kawat ang tapos na ang elimination round. Kung kaya sa ibang mga sports events, particular na mga ball games, iyon kumbaga nasa advance ang level kan katwat nasa quarter finals, semi-finals na ang relaban, pero magapapadagos pa ini sundo sa Agang Biyernes kasi na awarding ceremony man pagabot kan pitsa 29 daw man iyan nin Sabado. Ayan tabi dito ang medal update. Nanginot na ang probinsya kan Albay. Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas, si-text na taban sa tuyang mga birthday greeting. Papasadahan ta na po ngunyan, oy, 19 bago magabot ang alas 6. Bago mga tugang magabot ang nagpaparagpadag na alas 6 nin pagkaaga, di po sa inyong programang Morning Hirit. Aramon ta daw ang mga, ano yan? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy
Okay, sige. Oy, good morning, Henry M. Happy birthday po. So, ay, walang pangalan ini. Wala tabing pangaran. Ansa imo tabi na... Ano ini? Napigigreet. Hello, good morning. Hello, good morning po. Sabi, Sir Henry. Yes, sir. Good morning. Kumusta po? Okay lang, may mabatiyo lang mataw lang kung good morning din sa mga masugid mong tagadangog din sa bangkiruan. Maray na, dapat tabi ini, kiraray si Kuya Alex. Iyo tabi, Kuya Alex. Ano lamang? Good morning lamang kita sa mga taga-dangugan. Morning hirit ni Kuya Henrita, ang mga station bigyan. Ay, ano? Ano may go? Ano may estasyon ano? Ay, nawara si Pogi. And yet your image is still... Nawara. And now, Sa mga birthday greetings natin, i-text na Tabi. O ito, ay, aha. Yuka. Good morning, Tabi Henry M. Happy birthday po kay Yoli Benitez ng Piña Francia de Regalbay from Ati Miletro Brigado. Happy paki-double check, Tabi. Hindi po pa-double check yung post sa FB na yung isang tricycle driver hindi binaba yung pasahero sa sinabi ng pasahero. Saan kaya baba? Kung pwede, dinadaan pa isang road. Pangyari po sa nangyari po sa may Legazpi area. Sige po, di ko aramin yung post na ini ha. Saan pong post yan? Saan pong post yun na nailing mo? Hello, good morning. Good morning, Kirahin, napotol. Iyo, sige po, go. Good morning paran kay paninggerping na asa ito no kay alias Palo sa gabi yaw ni sa Purok Uno. Okay. At Manidgar na armero diyan sa kilometer 16 ano po alias Finishing. Finishing. Tapos usaro kong paniyon digdi sa Bangderohan kay Presidente kang Bantay Dagat si Rodel Bronyo sa Marinagatabi sa inyo. Mapasalamat pala na ako ka na mga kandidates WD kasama po nag-payout digdi so ARCAP sa Bangkiruan. Nasa sobrang 1,300 plus na mga beneficiaries ka na ARCAP tabi, sir. Opo. Salamat sa DSWD, mali magayon man lang sa inda. Naka-receive ka? Magayon man na naging resulta. Okay. Okay, tapos sa kuya pala na sarong agong kay Miss Regina Amante, maray na agaman tabi sa mo. Nagkarigos na ito. Okay. Good. Gari pinatab mo magkarigos. Pinatab ko. Pinatab mo Gari, di ka ba maggrima morning hirit ka mo Yung maka-deskido ta, gurang nilitay mo. Sige. Salamat yung masalatabi ko yan rin. Sige. Okay, welcome. Bye-bye. Sige, alright. Oy, happy birthday sa mga kuha natin Belated happy 18th birthday po sa apo kong si Irish Rob Brigado from Lola Millet. Rob Brigado. Yeah. Hello, good morning. Titi, good morning. Yes, sir. Dakulong talaga ang pilyong tambay. Nata na naman. Na narumruman ko, so report baga ni Karen Kasubago. Oo. An dukudakan mga tambay ngo niya. Diba at ngayon itong sabing tabang sa Aleco? Pero ito 500 million? Oo, nata. Diba at ngayon ito preparasyon na duman sa pailaw sa mayon? Kapigil talaga ninda. Natusog na kang salbatana yan Baka pigahanda. 1.3 plus 500, 1.8. Inatos na ba sa 500 million? 750 pa? Talagang mga tambay dyan. Mga tali yun. Di ba yung mag-analyze? Latusunta ka dyan. Good morning. Morning. Latusun ko ini na. Alright. Ay, happy. Sandali lang. Good morning, Tabi amigo. Sabi ni Jonas Rosal. Report ko lang po, grabe traffic dito sa Morera. Kaso ano yan, Miyerkules, kaso hapon ini, nataglog pa sa naman yan ini. Okay na, wala na. Baka sa satuyang ano yan, baka sa tuya tabi na ibang platforms.
mga tugang sa DCGB. Sige, sandali lang, tingnan muna natin ta. Malaw kita mga tugang kang paningit sa morning hirit. Aha. But your birthday has come. Leslie Alba, good morning po sa pamilya de Mesa nakantabay ngunyan. Salamaton tabi. Si Jolie Cabrera, good morning tabi manay Jolie. Entes de la Torre Marchan, Elisa Fajardo, sa mga morning heriters daw, good morning. Si King na Rinaldo, makikitabi sa mga parantabay kan DCGB, a blessed Thursday morning to all listening and watching from Bangkirohan. Senicaro Brigado, good morning tabi. Walang birthday greetings dito, no? Angelica Guaps. Angelita Guaps from Maslog, Legazpi City. Yeah. Rosa Bianca Nieves. Walang birthday greetings. Wala. Walang birthday greetings. Alright. O, sige na. Okay na tayo. Mga dagdag na kaaraman sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Kunyan pong aldaw na ini. Mga dagdag na kaaraman in the morning. Kunyan pong Women's Month. Aram daw nindo na ang babae na iyo po ang nagpundar kan Philippine Nurses Association sa Pilipinas. Iyo man, o kaya PNA, siya man ang enot na presidente kay ni si Anastasia Heron Tupas. Ang pinakaenot o kaya ang enot na Pilipinong pamayo kan Nurses Association asin superintendente kan Philippine General Hospital School of Nursing. Sa iyang inisyatiba na bilog ang sinabi ng grupo para sa mga eskwelahan ni nursing asin nagtasing kalidad kan mga naggraduar sa nursing. Ipinangaki siya mga tugang sa Lawag, Ilocos Norte kanuminaging petsa 24 kan Agosto 1819. Ang Philippine Nurses Association pala haliyuno na 1890 pa kasi nagtapos po sa PGH School of Nursing kanuminaging 1912. Siya po mga tugang nagpasiring sa University of Pennsylvania kasi nakaresibin ng sertifiko sa mga pampublikong nursing. Paglipas nin panahon na ako siya sa UP na may degree na bachelor's asin master's degree edukasyon. Siring man Master of Arts in Nursing. Kanuminaging 1917, napili siya bilang Pilipinong nurse na superintendente sa PGH at ang kinagapitan niyan sa iyang posisyon hanggang 1923. Sa panahon na ito, nangampanya siya para sa pagtaas kan standard ka nursing bilang propesyon sa lay asin ipinaghanda ang grupo para sa sistematikong edukasyon para sa mga nurses na sinundan manin sa long legislatura kanuminaging 1919. Nakaagum siya mga tugang, nagum niya po ang sarong bantog na pediatrician. Si Dr. Alberto Tupas, asin po nagkaigwa siya ng 4 na aki. Asin po ang sarong pianista, asin tinaunan po na bilang 10 outstanding youth TOYM si Benjamin Tupas. Yan. Kanuminaging 1919, nagpon man siyang magservis sa secretary, treasurer kan Board of Examiners for Nursing. Kanuminaging 1929, as napili siya bilang director ng UP School of Public Health Nursing. Sa sayang padagos na pagtatrabaho, ang UP School of Public Health Nursing, iyo po ang naging panginot na eskwelahan sa nursing sa Pilipinas. Nakabilog ng pinakainot na curriculum pag-abot sa Bachelor of Science in Nursing. Nagtapos kanuminaging 1947 ang sa iyang pinakainot na klase sa sinabi ng curriculum kasi nabilog ang Philippine Nurses Association kang 1922. Kasama ng inot na presidente kasi nagsurat siya ng mga artikulo may kinaraman sa nursing. Kasi kanuminaging 1959 siya po nagkamit ng Medal of Merit hali sa presidente kan Pilipinas.
maayos man iniya. Bilang pagmidbid sa iya ang Outstanding Achievement Award of Philippine Nursing Association, ginibong Anastasia Hiron Topas Award. Apera sa pig-apod siyang Dean of Nursing sa Pilipinas. Nagadan siya kanuminaging 28 kan Septyembre 1972. At siya man ang saro sa mga marker as in pinag-alaya nin sayang Ondra sampangan kan Kapitolyo sa Lawag kanuminaging 1985. Ayun, magayon pala ini si Madam o. Alright, iyan po ang mga dagdag na kaaramaan, mga tugang sa Morning Hirit sa DCGB. Paningit sa Morning Hirit. Yan po mga tugang na Women's Month. Alright, oy, happy birthday man kay Lydia Minodin. More birthdays to celebrate po. Happy birthday. At saka, good morning sa mga Macedonian Heritors. Tabi, mga nag-asko lang po sa mga nagkakating trip na mga jeep, sampulan sa Legazpi, Daraga. Binaba po sa Mayunitap, parking siya duman, diretso kang sentro, Legazpi, pagkaaram ko bawal po. Asin dahil nakakayo, tama kami gubawal man talaga ang cutting trip. Sige ta, ikwanta ini ha, ipaabot at tabi ining mga concerns na ini. May kinaraman po dyan sa nagka-cutting trip, mga tugang na mga bihikulo sa tuya, tabi na palibot. Alright, 5 minutes bago mag-alas 6. May commercial ka tabi, Ronald? Ikaw kang commercial? Alright, sige po mga tugang. Sige, ipasok muna ang commercial natin. Magbabalik kami. Mga tugang digdi po sa indong programang Morning Hirit, makalipas lang kan mga patalastas. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, oy, yung mga laborers natin dyan yung mga daily, yung mga daily wage earners natin dyan, iga po kita kibago mga tugang na pasweldo, nagdagdag po kamunin 40 pesos. Pambaka lamang ki Kwan. Ano mabakal kang 40 pesos? Kabangang kilong bagas. Tama? May 40 taon mo dyan na kilo na bagas. Ganun ay, igwa man, pwede, sarong kilong bagas. Yan. 20 ngo na. Iyo. 40 ka, boss. Thank you pa rin, sabi, mga tugang sa Abril 5, ang dagdag din, inot mo nang itataw sa Indo, 20. Pambakal ki, kung hali kang daraga, Legazpi ka, dahil ka na makauli, kuriya sa nang kwarta mo, pwede. Yaho na ko naman sa consultation kaya ni desa na ako nagribok-ribok ta baka may madagit sa ko. 20 pesos first trans. New minimum wage rate upon the effectivity of wage order as of 5 April 2025. Kaya po sa Abril 5
sa mga daily wage earners natin, ang sa indong aldaban na sweldo, hali mga tugang sa 395, magiging 415. Yan, di ba? Ang daily wage baga ngunyan, aldaban na sweldo, 395, 295. Dadagdagan ng kibainte. Kaya po, ang magiging daily wage na sa Bicol, 415. Yan, di ba? Now, pero, pag-abot mga tugang kan Disyembre 1, 2025, dadagdagan naman iyang ki 20. Yan, ka. Dadagdagan naman ki 20. Duwang pago ang increase nindo. Duwang pago, dadagdagan naman ki 20. Kaya, sa pangkabuuan, ang satuyang daily wage tabi sa Bicol, 435 pag uminabot po ang December 1, 2025. Pero ang alibawa ngayon, 435 times, alibawa ngayon, kung 26 days lang, Monday to Saturday lang, 26 days, ay 11,000. 11,000 naman. 310 ang magiging daily wage ta. Di ba? 300 o 11,310 kung 26 days, Monday to Friday lang may trabaho. Nya paano kung Monday to Friday? Kung Monday to Friday, peranganing aldaw yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Magiging pera more or less mga nasa sabihin ta ngayang 24 ngaya limbawa ay tama 22 days ngaya limbawa kung Monday to Friday 22 times 435 9,550 yan ha. Yan po effective December 1 duwa tabing tranches, mga tugang so inapprove. Daily minimum wage increase in Bicol effective April 5, 2025. Madagdag ki 20. Pero ang pamasay sa Daragaligas pero na 12, 15. Di ba? Yan. Kaya kung ang kwarta mo 20, di ka na, alibaw, taga-Daraga ka, Pamaligaspi ka, di kang ibang kwarta, di ka makauli, malakaw ka pa uli. Okay man, at least igwa lamang kita. Igwa lamang ki-increase. Mga tugang, tapig babalansi man iyan kan Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Pigihiling man so kakayahan kan mga employers, buda kakayahan, mga tugang kan, ano yan, kang mga trabahante na makaresibikan na masusugman ang sendang pagkabuhay oral daw. May burnout tabing unyan sa Albay. Day ko po aram, chika po to da. Good morning. Idol, 40 pesos na dagdag sa sweldo kulang sa 1 kilo bagas. An mabakal kan bilod may sukli pang 5. Okay. Maray na aga tabi, igwang mga tricycle driver na dain na kontento sa pigataokan mga butang masahista sa mall. Tulos na ngani ang sakay, nagtao ki tulungani ang sakay, nagtao ki 20, nagareklamo pa para hali sa mall hanggang digdi sa bitano sa Maichay na bank. Yan. I-greet ko po sa kuyang Mama Annabel Grulio Sarahan. Happy birthday. Wish you all the best, good health, happiness, and long life from your son, Al Grulio Sarahan. Happy birthday po, madam, sa imong kaarawan ngayong pong araw. Yan, ha? At saka, good morning, how about po? Ay, so kasambahi palan, ang magiging sweldo na po, magiging 6,000. Ha? 6,000. Dati, ang sweldo 5,000. Ang magiging sweldo po, 6,000 na. Pero I don't know to kung may kasambahay na mag-aako mo niyang 6,000 na kuwan. Depende kayo kung all around ka, o naglalaba ka na, nagluto ka pa, o nagaplansya ka, depende kayo. Kan sweldohan mo yan, kasambahay, minimum yan, wage nga ni, kaya nga ni minimum, pwede ka magtaoki maximum na sweldo sa mga kasambahay.
ang sweldo magiging 6,000. Yan. Dati baga, ang standard na monthly salary kan mga kasambahay tabi 5,000. Ngunyan tabi pwede yan na 6,000, magiging 6,000 siya. Depende sa amo kung ika-increasean ka kung ano. Basta iyan po ang magiging minimum na sweldo kan sa tuyang mga kasambahay. Okay? Good news na din sa iyo. Good news po yan, Sir Hen, sa tuyang mga pribadong trabahante, lalo na po pag regular holiday and special holidays. Iyong mananggata. May duble baga, may pigdo-duble, di ba? Regarding po dyan sa pamasahe, igwa po kitang tamang singil, dapat ang fare matrix naka-display po dyan sa load ng tricycle. Tama ka po dyan. Okay, sige. Good morning. Pabati po, happy birthday pamangkin kong si Mark Lawrence Abitria ng Banyag Daraga Albay. Happy birthday po sa imo, Mark Lawrence Abitria. Yan, sa Banyag Daraga Albay. At saka good morning daw sa mga gabos. Na mga listeners, sabi ni Madam Melinda Wee. Pabati po sa pamilya Biquilio sa Tulio Malinaw. Ang nagbabati si Teresa Biquilio. Salamat po. Good morning, Tabi. Iyan. Iyo Tabi yan. Mga tugang ang latest sa sweldo kan sa tuyang mga trabahantes. Hindi po sa tuya na palibot. Ang mga mahal ngo yan sa mga skilled workers, yan nga ibaga ng mga nagtatrabaho na mga mason yan sa construction. Ang aldawan kan, may 700 po. Ikaw ka 800, ang aldawan. Depende po yan, mga tugang sa abilidad nin trabahante sa construction. Ang mga bareta, masunod na, makalipas lang, mga tugang kang station identification. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 6:04 na po oras sa Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya at sa inyong tagapagbareta. Mga tugang Marso 27 ngunyan, headlines kan mga bareta, mga pamilyang naapektaran kansulo sa barangay Banoyo, Pilar, Sorsogon, lit-lit nang nakakabangon. Sentimiento kan mga magurang asin mga atleta na kulang ang suporta sa indak kan lokal na gobyerno kang Legazpi, maserbing pamukaw na dapat tabangan ang mga atleta sa maabot na mga panahon. Sa Lado National International Criminal Court nanindugan na may jurisdiction sa krimen na nakomiter bago maghali ang Pilipinas sa Rome Statute. 45 pesos kada kilo na MSRP sa imported na bagas, diretso na ang implementasyon sa Marso 31. Ibang nasyon, wildfire sa South Korea guminadanin 24 katawo. Business News, DOTR bukas sa mga pagbabago sa Public Transport Modernization Program. Health News, mga eksperto sa load nag-abiso sa publiko kung paano maibitaran ang heat-related illnesses. Mga tugang detalyes kan mga darakula niya tong bareta ngunyan sa lado lokal. Luway-luway na pong nakakabangon ang mga pamilyang naapektaran kansulo sa barangay Banoyo, Pilar, Sorsogon. Inang pahayag sa DCGB News ni punong barangay Lilibet Lao kung sa indakulpang mga pamilya ang mantinidong naka-star sa lumang municipal building Sanggunang Bayan Hall asin Binanuahan Executive
Evacuation Center. Sinabi ni Lau na nagkaigwama rin paghuron para sa pagbalyo sa enda sa Santa Fe relocation sites dahil sa dain naman sinda tutugutan na makabalik sa endang dating istaran dahil delikado ining protected area. Sobra man ang pasasalamat ni Lau sa mga nagtabang na sa iyang mga residentes pun pakan magtaonin pagkakataon o sa mga nagtaonin pagkaon, bado, gamit sa harong. Asin ng mga school supplies, arog kan papel, ballpen, notebook sa sinibata na dinarakan din si GB kaso hapon. Nakulaon po salamat po sa gabuto na nagtarapang at pinagdonar po dito po sa pamoy sa barangay. Pati po nag-aagi kami sa Kritos na arog po kaini. Nakapataba po sa puso at sinahiling sa po ang pagkasararo sa po bilang sa Pilipinas po. Nakulaon po salamat po sa ito po. Valid ang sentimiento kan mga magurang asin mga atleta na kulang ang suporta sa inda kan lokal na gobyerno kang Legazpi City. Sigon kay Mayor Alfredo Garbin Jr., saro sa rason kan mga atleta asin mga magurang iyong kakulangan in training facilities sa syudad. Siring man ang swimming. Ginibog ni Garbin na maserbi ining awareness sa LGU Legazpi na kay tabangan ang mga atleta sa mga maabot na panahon. Sa ngunyan, padagos ang paginguha kan lokal na gobyerno na matawanin tabang ang mga atletang nagpapartisipar sa palarong Bicol ngunyan na taon. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta, 10 mga atleta ang dinara sa Bicol Regional Hospital and Medical Center para matawananin magkakanigong asistensya medikal. Nan datos na ilinuwas as pinagwaras ipighiras ni BRHMC Medical Center Office Chief Mayan Tarog kung sain kay bahandig di ang duwang para kawat hali sa Camarines Norte, Camarines Sur asin Sorsogon, Tigsararo man hali sa Masbate, Tiwi, Libon asin Tabaco City, Salbay. Ipinaliwanag ni Tarog na 8 sa mga pasyente ang nag-igkaigwanin sports-related injuries. Saro ang dahil sa grabing init kang panahon asin saro ang dati nang may lugad asin naglala sana ang kondisyon kan magkawat. Ang BRHMC saro sa nagkapirang ospital sa syudad na ipinagdesignar kan DepEd Bicol asin LGU Legazpi para darhanin mga atletang kaipuhan ng medical attention na konektado sa palarong Bicol. Bareta, mga tugang sa lado lokal, aramon tapo ang mga istorya, hali po dyan sa luwas, kay ba ang Mega Force Patrol, Al Armario, may dagdag na report. Makulog sa talinga kan mga botante ang mga personal na panatake sa kalaban kanibang aspirante ngunyan na lokal na o sa lokal na politika digdi sa Albay. Yan ang gusto ipaabot kan mga ordinaryong botante sa COMELEC asin iba pang concern sa nagraraning eleksyon. Lalo na taran sa aga pa ang formal na pagpuon kan kampanya sa mga lokal na aspirante alagad sige na ang relibot sa barangay asin nagapahayag kan sa inda mga plano. Alagad na nanotaran may ibang aspirante na halawigo na magtaram mga personal paan-atake sa kalaban bagay na ikinakauyang lugod kan mga ordinaryong botante sa barangay asin pangapunan ninda na magtumaraksyon digdi ang COMELEC asin iba pang concern para dain na maglala pa. Alarmario, DCGB. Jan Trinidad nagpaluwas kan mga priority program sa UAS oras na maging alkalde kan sinabi ng Banwaan. Jimmy nasalita sa report. Kami Jim. Mientras tanto, Karen Ala nasa niya. Kunti ang mga natabing programa ka nagdadalaga na kandidato sa UAS sa persona ni Jan Trinidad, dating Chief of Staff, nagtrabaho sa Kongreso kung sa'y nagdalagan siya bilang alkalde para itindog ang UAS pasiring sa kauswagan. Ang mga priority projects ni Jan Trinidad, oras siya ang bindisyonan kan na mga taga-UAS maging alkalde, iyo ang may kinaraman sa creation in sa Diring Water District, education, modernization of UAS Community College, establishment of UAS School of Mathematics, manungod naman sa health, establishment of rural health unit as in municipal ambulance and disaster response vehicle. Mientras tanto, ang sarapang tatawan niya nin atensyon iyo ang tungkol sa agrikultura, tourism, transportation asin kadakol pang iba.
Sigun kay Trinidad, ang sayang mahiwas na eksperyensya sa good governance asin na halangkaw na estadong inabutan sa pag-aadal sa iba-ibang eskwelahan, iyo ang armas niya para itindog ang uwas pasiring sa kauswagan asin matabangan ang mga namamanwaan. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, Karen Ala may dagdagman na bareta. Tututukan kan Provincial Planning and Development Office o PPDO na makumpleto na ang mga dokumentos na isusumitir sa Philippine Ports Authority nga ni maging bilog na ang operasyon kan Pantaw Port sa Pantaw Libon Albay sa napaghururunan kan opisina kan gobyerno provincial kan Albay ang mga dokumentos na dapat maisumitir kan Technical Working Group kan Pantalan sa PPA ang may relasyon sa health, environmental safety as in security lalo na ang sa operation management kan nasabing pantalan dahil sigun sa PPDO kung sa laog kan pantalan day naman na problema sa mga personahes asin mga fasilidades mga magkakanigong dokumentos sa sana nani na mapaunana ang formal na operasyon kaini Karen Ala DCGB News. Oras Pilipinas 12 makalipas ang alas 6 nin pagkaaga. Joshua Bino may dagdagman na report. Mantenido na prioridad ng Philippine Coast Guard o PCG na pagtaon ng proteksyon sa karapatan o kaya diretsyon ng mga parasirang Pilipino kasi na makapaghanap buhay maniraray sa ibong kanpensyon sa West Philippine Sea. Ini ang tinauan doon ni Commodore J. Tariela, ang tagapagsaramka na Philippine Coast Guard ko na sain. Ang nasabi ng Commodore napasyar digdi sa Legazpi City ka nag-aging aldaw kung sa hindi nang naging mahabutan ng mga members ka na media kung kumusta na ang sitwasyon duman sa West Philippine Sea. Sigun kay Tariela, porsige duman giraray ang administrasyon asin ang Philippine Coast Guard na sigurohon ang kaligtasan asin seguridad kan mga parasira kasi ba nakapaghanap buhay man giraray duman sa nasabi ng porsyon kan kadagatan. Sigun kay Tariela, regular na nagisagibo ng pagpatrolya ang Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea. Tanganay matawan ng proteksyon ang mga parasira asin malikayan na sinda maging biktima ng anuman na insidente ng pangbubuli o kaya pangaharas hali sa mga dayuhan na barko. Partikular na ang Chinese Coast Guard. Pagkatuwangon niyan ang PCG asin Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR tangani ng matabangan ining mga parasirang Pilipino na nagsisira duman sa West Philippine Sea. Dinikayang si Commodore Tariela nagbisita rin sa Bicol Region, nagpasyar sa manlain ng mga eskwelahan para ipaabot ang mga informasyon na kinaraman sa West Philippine Sea. Asin pero ang nabisita kini ang Legazpi City, partikular na sa USP Legazpi o USP Legazpi. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Oras Pilipinas 15 makalipas ang alas 6 mga panday papatugdukan daw nin modernong pandayan kan lokal na gobyerno kan Tabaco City. Report kay Jomar Bien. Magkakaiguanan nin modernong pandayan ang mga panday digdi sa syudad kan Tabaco. Ini sa paagi kan sarong programa o proyekto na ipinaglansar kan lokal na gobyerno kan Tabaco na aapodo na shared service facility. Nakalis na aldaw nagkaiguanan ng groundbreaking sa Barangay Cobok para sa naunang bitan na programa o proyekto. Sinabi ni Mayor Crisel Agman na ang shared service facility sarong pandayan na igwang mga modernong mga kagamitan na maski saro na sa ng persona kaya nang makagibo nin tabak o gunting na dainin katabang kundi sa mga makinarya na iyuan gagamiton ninda ang shared service facility. Iyuan ang daga sigon kay Mayor Crisel Agman, iyuan personal na pagsadiri ni dati o dipunto kongresista Edsel Lagman na ipapagamit digdi sa mga panday asin ang building iyuan ipapagibo sa espuerso kan lokal na gobyerno kan Tabaco mantang ang mga makinarya haliman sa Department of Trade and Industry.
ang lokal na gobyerno pa kan tabako ang magsisweldo sa mga personahes na magpapadalagan asin magmamanihar kang naunambita na shared service facility. Sinabi ni Mayor Lagman na sa pagi ka ini may hinguwa o masisiguro an mas magian na trabaho kan mga panday mantang magdadakula an sa indang produksyon. Yan ang report, Yomar Bian, DCGB. Mga tugang alang mga bareta masunod sa lado nasyonal. Makalipas lang po kan mga patalastan. GB News Express. GB News Express. Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you, Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya, pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba, Kong Joey Salceda. Highest rating approval, ang sa tuyang congressman. Albayarhes ang atang lahat, Kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Ito, digdig sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Kasing programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na mananaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok na naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag wala nang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi JP handang magserbi. Kon si JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee. Tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Kon si JP Lee, handang magserbi. Kon si JP Lee, handang magserbi.
abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Uun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa kongreso sa albay padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ikana. GB News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga darakulan niya tong bareta sa lado nasyonal. O kaya nanindugan ang International Criminal Court o ICC na may jurisdictions ini sa mga krimen na nakomiter bago maghali ang Pilipinas sa Rome Statute. Sigon sa ICC, spokesperson na si Fadi Al-Abdallah. Ini iyo ang sarong kaso. Ini ang mga kasong nagibo sa pagultanan kan 2011 sagko 2019. Sinabi niyang napinalisar ang paghalik kang nasyon sa ICC kan Marso 16, 2019. Sinabi kan tagapagtaram kang ICC na ang withdrawal dain makakaapekto sa mga obligasyon na sin jurisdiksyon kang ICC. Makaapekto sa naini sa future dagdag pa ni Abdallah. Nanindugan si Senate President Francis C. Escudero na dain na kompromiso ang katalingkasan kan Pilipinas kasunod kan pag-aresto asin pagsuko kan dating presidente o kay dating presidente Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC. Tinawan ni Escudero na sa sarong sa irarom kan presenteng lay ang mga individual pig-akusaranin crimes against humanity pwedeng dangugon sa International Court. Sinabi kan senador na primero ang mga Pilipino na nagsangatin kaso sa ICC asin bako ang dayuhan kung kaya Pilipino man ang nagdesisyon sa kaso ni Duterte. Sinabi ni Escudero na ang mga pamilya kan biktima nagpili ng lugar para o kung sa ininda gustong makamtan ng hustisya. Sinabi kan Senate President na wala siyang nahiling na pag-agaw ng jurisdiksyon kan Korte sa Pilipinas may kinaraman sa isyu asin sa bagay na ini. Sigon sa eksistidong lay sa Pilipinas, pwedeng darahon ang sisay man na akusado sa International Court may kinaraman sa crime against humanity. Paliwanag ni Escudero na existido pa man giraray ang lay sa Pilipinas lalo na kung wala ining pending na kaso digdi kontra sa dating presidente. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal, tirawan po nindoon kan Malacanang sa mga overseas Filipino workers, OFW na bako kalaban ang gobyerno may kinaraman sa pigpaplanong zero remittance para ipirit na paulion sa Pilipinas si Presidente Rodrigo Duterte. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na sa ginibong press briefing sa Malacanang, nagtatabang ang gobyerno sa mga OFW asin bako kalaban ang mga ini. Dapat na isipon kan OFW sa Croatia na ang pamilya ninda ang direktang maapektaran kapag ginibo ang zero remittance sa kaysa sa gobyerno. Pinabisuhan man ni Castro ang OFW lalo na sa Europa na sagkod ba pwede ibetaran ang fake news asan day magpadara sa mga panunolsol kan grupo o personalidad para gibuhon ang sarong bagay na makakaapekto sa saindang pamilya. Sa ngunyan, sigon kay Castro, wala sindang na hiling na personalidad o grupo na pundaran kan zero remittance kan mga OFW
Kaya dahil gigibuhon na legal na lakdang may kinaraman digdi ang paghihuron sa Nakan Palasyo sa mga OFW na daing magsuhay sa lay, lalo na taang nasa ibang nasyon ang mga ini. Binawasan mga tugang kan Department of Agriculture ang minimum suggested retail price o MSRP sa mga imported na bagas. Sigon kay Agriculture Secretary Francisco Cho Laurel Jr. na itatalaan na sa 45 pesos ang kada kilo nin bagas. Paliwanag ni Laurel na dahilan ini sa padago sa pagbaba kan presyo sa pangkinaba na merkado. Dahilan digdi na sa 19 pesos na ang nabawa sa presyo kan imported na bagas. Pon kan ipautob ang MSRP kang Enero 20, 2025. Dagdag pa kan Secretary na bago ipinautob ang MSRP, uminabot sa 64 pesos ang kada kilo nin imported na bagas. Bareta sa luwas kan Pilipinas, makalipas lang po kay ni GB News Express. GB News Express. Angat ang lahat kay ABS Salceda. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang labnaw moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus kesa life. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piodoran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kiko sa puso ko. Subok kang matapat sa bayang Pilipino. Malinaw sa'yo ang patutunguhan. Pagkain mura, maaasahan. Kiko sa puso ko. Mabubusog na rin pamilyang Pilipino. Kiko sa puso ko. Kiko Pangilinan sa Senado, number 51 sa balota. All ad paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA, Makati City. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail. Hisham Ismail, para
Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham. Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, VNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Hello? Ako Bicol Party List 131? Ay, yes po. Abot ko lang po kung ini ang opisina kan Ako Bicol Party List 131. Opo, sir. This is 131 Ako Bicol Party List. How can I help you? Abot ko lang po kung 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa Baluta. Ay, iyo tabi. 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa Balota. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa, number 131 sa Balota. GB News Express. GB News Express. Padagos kita mga tugang sa mga darakulang baretang ngunyan alas 5:33 o kaya alas 6:33 nin pagkaaga. Maabot po sa 24 katao ang mga nagadan sa nangyaring magkasiparar na wildfire sa South Korea. Kadaklan sa mga biktima nasa edad na 60 sagkod 70 anyos, kung sain igwanin 26 na iba pa ang nalugadan, asin 12 sa mga ini ang nasa critical ngunyan na kondisyon. Maabot sa 23,000 na mga residentes ang mga napiritan na ipinaebakwar matapos na matumpos din kalayo ang 1,300 na taon na templo sa Oiseong City kung sain na gibo ang pagtanggal kang mga cultural relics duman. Nagpo ng sulo sa Sanihong County, asin ini naglakop sa Oiseong County. Nagkapirang ribong mga bombero na ang ipinadara para sibuhon ang kalayo. Mantang pigdeklarar kan gobyerno kan South Korea ang apektadong lugar bilang sarong special disaster zones. Bukas mga tugang ang Department of Agriculture o kaya bukas ang Department of Transportation para sa nagkapirang pagbabago sa Public Transport Modernization Program kan gobyerno. Sigon kay Transportation Secretary Vince Dizon na nakatala nining tukaron sa ang isyo kay bahan ng Land Transportation Franchising Regulatory Board o LTFRB asin ang mga transport group. Pagkatapos kan pagtripon ipinipresentar ninda sa laog ninduwang simanang na hiling nindang solusyon para aksyonan ang mga agrangay o reklamo kan mga stakeholders. Ganawa nindon kan sekretary na 86% na ang nag-apply nin consolidation, alagad 40% pa sa nakaini ang naaaprobaran. Mga tugang health news. Kita kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BT. Kasabay kang pagbuong kantag-init sa nasyon ang mga peligro kan maniba-ibang helang na may kinaraman sa grabing init. Kaya aramon kung paano maibitiran ang mga ini.
Siguro sa mga health experts, ang primero, siguro ang pagkakaigwanin maray na hydration, uminom ng 7 sa 8 baso ng tubig, kada aldaw sin maray na magbalon ng reusable water bottle. Ikadua, siguro ng maray na ventilasyon, kung sa laog ka ng establishmento. Ikatulo, magkondukta ng heat breaks para dahil mainitan ng maray. Asin, anikapat, i-schedule ang outdoor activities kada bako mainit ang panahon, arog kan bago mag-alas 9 ng aga o pagkatapos kan alas 4 ng pagkahapon. Health News from Newsbase, Mardela, Jai Niba. Mga tugang oras po sa Pilipinas, 6:37 oras po sa DCGB. Nasa linya po si Dan Triunfante sa mga dagdag na istorya may kinaraman sa kamugtakan kampanahon. Live, hali po dyan sa Pag-asa. Dan, good morning. Go ahead. Yes po, maray na Vicente Gabos pati na sa mga paraan tabay. As of 3 a.m. today, igwa po kita ang namataan na low pressure area na estimated na 220 km east ng hinatuan sa Surigao del Sur. Ang epekto po kaini na low pressure area mamamatian ta po sa aga hanggang sa Sabado na magdadara ng mga pauran. Kunyan na Huwebes dahil sa easterlies, ang albayas ng bilog na Kabikulan asahan taan bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan na may mga isolated na mga paguran asin pagkikilat pagdalito lalo na po paghapon asin mga panggi. Samantalang wala kita nakabanderang bill warning, maluya sagkod sa katamtaman na duros na halis sa sirangan o sirangan ang mamamatean na may banayad hanggang sa katamtaman na kadagatan na peritang ma-experiensyahan. Ang agwat yung temperatura sa Kabikulan maghapon asahan po 24 to 32 degrees Celsius at saldang nagsirang 5:45 ng aga asin masunod at yan ng 5:56 ng hapon. Philippine Standard Time 6:38 a.m. At yung northeast monsoon na rin po pala na officially nag-end na po kaso hapon na most part ng sa tuyang bansa mag-start na po ng dry season na ini-expect na po na warmer na ang mga aldaw but sometimes meron po kitang ma-experiensya na mga thunderstorm. At yan lang ang latest halik digdi sa weather forecasting ng Pag-asa Southern Luzon. Ako si Dan Triunfante, maray na akin. Dan, ito tabi na kuan, itong low pressure na yaon sa may hinatuan, may chance pong maging bagyo o tropical depression ini? Ang low pressure na binabantayan ta po, chance niya po is low to moderate chance na maging bagyo. Opo. Subalit po, yung low pressure na yun, magdadara po ng mga paoran sa aga hanggang sa Sabado po. Didi po sa Bicol region yan, ano? Yes po. Even po sa Visayas at saka sa Mindanao po. Oo. Pag sinabing low to moderate, medyo maluya ang hababaan chance na maging tropical depression siya o storm? Yes po. Mababa po ang chance niya na maging tropical cyclone po. Kaya lang magiging mauran lang sa palibot Yes po. Opo. Salamat tabi Dan, mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat po. Alright, mga tugang, iyan po ang latest na report sa kamugtakan kan panahon. Nagsurat kan Bareta, News Director Mardela Cruz, katuwang po dyan si Angel Mustasa and Jenny Balyaran. Kaibang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwa. Sendong nadangogan GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinapang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagserbisyo, programang salutasin pang turismo, programa kang testa, asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya tayo mahugudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Segundo Distrito Kasuya Ang board member niya to Kasuya Maasahan ta Glenn Kasuya Makatawo, makajos Yan si Glenn Kasuya Glenn Kasuya Ang board member ta Digdi sa tuti Glenn Kasuya na Board member Glenn Kasuya Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Alright, sige. Balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Basta Morning, Henry M. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, at cirrhosis. Mga helang yan nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi magbabago, tangaling mog mga tay, kay pan po na sabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid, Silimarin Capsule para po sa proteksyon, asin, salud kan sa tuyang atay. Yan po may Silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant po yan na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa pag gamit ka yan, pwedeng mabawasan ang danyos, asin, pwedeng mabawasan ang paghubag kang atay. Nagkatabang manini para mga tugang mamantener an sa tuyang mabaskog na atay. May bisyo man wala, mahilig man ang minumoday, mas maray po ng Liver Aid Silimarin Capsule. Isabay niya to oral daw. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na! Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Sige, bago pala mga tugang sa tuya, tabing paningit sa morning, bago sa tuyang blind item ko niyan, sa baretang kulalapnit. Ang lalaking hindi inuumaga. Bago po sa tuyang baretang kulalapnit, gusto ko niya natong i-acknowledge mga tugang ang sa tuya tabi na mga dagdag na nagtabang para po sa duman sa ano yan, sa idadagdag niya to na school supplies duman sa Banuyo Pilar. Ha? Kasuhapon, hali po kami duman. Tabi, kasabay ko si EVP Glenn, kasabay ko si Mariel Nunez, ha? Tabi si Shara May Leron, wala sa batang intern na taga Cat College. Hali po kitang Pilar, sursugon kasuhapon, pinag-distribute at tabi sa mga school supplies
para po duman sa mga estudyante na nasuluan. Kadaglan po sa nag-receive mga tugang kan sa tuya tabi na school supplies, iyo po an mga magurang tamay klase po kasuhapon, ano, na itao ta duman sa bali padangan ito 68 na pupils para po sa elementary, buda 94 na mga aki para sa Agarikuan, 64 siguro yon. Dahil ko matandaan sa exact number tabi, tabi. Pero dahil minatawanan, so mga nag-eskwela tabi sa private schools. Ang gabostang natawanan duman, so mga nasa elementary and high school, tabi na nasa public schools, nag-eskwela sa Banuyo Pilar. Anday ta po natawanan, so mga nag-eskwela sa private schools. Pinagakuan ko si Kapitan, na itek sa kuya so mga numbers, no, so number of pupils na nag-eskwela tabi sa private school tayo susunod na tabi ito. Kaso hapon nakatipon kita ki donasyon hali po sa Indograray para duman sa pagdagdag sa mga nag-eskwela sa private schools ni na 10,000 pesos. Iyo, kaya salamat pong maray duman sa batch. Pasalamatan ko munang enot. So, primero pong grupo na naitao taluman. So, sa tuya tabi na mga school supplies. Saro pong habo na magpamidbid na residente kan Barangay Kabangan, Legazpi. Nagtao po ng 20,000 pesos. Boda saro man habo naman magpamidbid na doktor na pinick up tatabi dyan sa Lucila Eatery. So sa iyang 2,000 pesos. Aquawell, pinick up taman sa 1,000 pesos. Boda kay Pading Benny, 500. Si Madam Milindawi, 3,000. Sa daw pa pong doktor, habo naman magpamidbid kan sa iyang pangaran, 2,500. Asin po sarong engineer na dahil naman niya to banggito ng pangaran, 2,500. Boda si Attorney Romina Villamor. Attorney Mina, good morning tabi. Nag-send po sa GCash niya 1,000 pesos. Boda sa mga slippers tabi, chinelas ni Tita Marie Honrado, boda ni Bossing Rick Honrado, tinon-over mi tabi kay Kapitan Kasuhapon, duman kay punong barangay Lilibeth, Lilibeth Lau, tinawag mo tabi Kasuhapon duman. Ngunyan, sabi ko kay Kap, tamay day talaga natawanan na day po nakasabay sa lista. I-text mo tabi nga niya ko sa Kuya Kap, so number of students sa private schools. Tamahip noon tapo yan, mga tugang kang tinaunin doon na latest na donations tabi, no? Kaya pasalamatan ko tabi. So Gugon Central School Batch 82 nagpadala po sa GCash nin 1,000. Si punong barangay Toy Barahas nagpinik up ni Joshua sa 1,000 kasuhapon. Puna tabi kay Ate Lucy, thank you po. So 5,000 pesos tabi na pinik up ni Joshua kasuhapon sa iyang opisina. Buda tabi, so nagpadala pa nin GCash tabi na 1K and another 1K tabi sa GCash hali kay Kuya A. Yan po sa sarong opisina kan gobyerno. Buda tabi another 1,000 pesos tabi sa sarong pang GCash. Kaya nakatipon kita din 10,000 kasuhapon. Pero tama na ini para sa pambakal duman tabi. I mean, eksakto na po ini tabi ka na kantidad na ini. Yaw na po digdi so kay hali kay Kap, Toy Buda kay Ate Lucy kay sa DCGB. Okay? Tapos kasuhapon habang yaong kami duman sa Pilar, may tinao po si Kwan na 2,000 si Engineer Mer Legazpi, Engineer Mercenario Legazpi, hali dito sa NH Masaraga and General Ola Eagles Club. Yan, ha? May tinapatabing 2,000 pesos. Kaya, pahip noon tapo ini para duman sa pagbakal nin mga school supplies giraray, buda itong sulaugan baga. So, magayunon, so napili kan sa Engineer Mer Eagles Club tabi. So, nag-provide kang so laugan, tangani magayon sa pag-distribute, nasa plastic na may zipper, so may bitbitan. Thank you tabi Engineer Mer, ha?
So grupo tabi kang Eagles Club, salamaton na maray tabi sa ino sa pag-provide ka ito. Ano, mga mabuhay ka mo diyan mga amigo. Kaya ba sa Engineer Mir Kasuhapon, buda sa partner niya na kasabay man sa Eagles duman sa Banuyo. Kaya salamat po sa additional na 2,000 pesos sa NH Masaraga. Ano yan? NH Masaraga, General Ola, Eagles Club. Yan. Salamaton tabi Engineer Mer. May tanong 2,000 kasuhapon kay Shara. Ganyan, kay Shara mo tabi ito ta. Baka mawara ko yan. Yan. Thank you tabi Engineer Mer boda sa Eagles Club, boda sa Masaraga Group tabi. Ola, General Ola, ano nga, General MH Masaraga, tama ba ito? NH ba ito? NH Masaraga, ano yan, General Ola, Eagles Club. Salamaton tabi, aduman sa additional na 2,000 pesos, mga amigo, mabuhay tabi kamo. Okay? I mean, pag na-text na po sa kuya ni Kapitan, so mga number, tayo sa uhuron may kasuhapon, yung tabi sa uhuron may kasuhapon, tabi, babakal giray kami sa kwarta pong naitaon ninong donasyon digdi, ipapahatod ko giray tabi duman sa mobil, sa muya, tabi na mga pag-iriba sa Banuyo, Pilar. Happy birthday muna daw kay Ma'am Hedy Liorca from your secret admirer. Uyog-uyogon mo. Uyog-uyogon mo yan, ha? Ika palan si Ma'am Hedy Liorca ki sekretong admirer. Ay admirer din palan si Ma'am Hedy Liorca. Happy birthday databi sa imo, madam. Ali po sa imong sekretong tagahanga. Ayos ka, madam, ha? May sekreto ka pala na tagahanga, Ma'am Hedy Liorca. Happy birthday po sa imo. Saro databing paratugno. Pinagdudulagan ngun gari may problema sa mga estudyante niya, gari habo nang magrani sa iya. Daw nindo. Kaya ni may pagkakwan man. Sisay daw. May pagkakwan. Sisay. Pagkatapos kan pagiging kwan niya, Ini? pigkunyan pa niya. Aramon ta daw ang istorya. Joshua, go! Tuha. Good morning, Bibi. Good morning sa mga parantabay. Ulingan, ikanakat nataraman ka naman ki happy birthday nga Joshua from your secret admirer. Kita. May po ni si Ma'am Hedy, natigwan ang sekretong admirer. Sige ka pa na ako ang kaan, nataraman? Kita. Talaga? Panagay nga ni. Ni mag-text sa imo da eh? Bay. Text gayo da eh, pero sa pudigwa. Amay ang urulian ta. Ha? Amay ang urulian ko naman kayo ni. Amay. Amay ang tapos kang barayli. Ano nangyari? Tuha. Sisay daw ining paratukdo. Oo. Sa madaling sabi, amorites. Ay pangyari sa mapaka. Salbata ng pangyari sa mauraro. Bastos, asid marara ang nimot tibusin. Oo. Na nagkakausanin pagkatakot sa mga babaeng estudyante. Ay, magtakapon nga ni kung paano ang tamang diskarte. Na ang bait ka, garo tituyo-tuyo mo na ngayon magpag-apudon. Sa classroom. Tituyo-tuyo ngayon sa mga assignments. Para mag-urong ka mo. Awinda, sarawayon man. Natanda. Professional daw kuno sa pangaran. Pero rascal ang hero-hero. Tibusing palan. Pag iabot-abot kon sa iyang saltik. Nag-iiba man ang dalagang kadisip. Nakakalingaw ining siya para tukdo. Okay. Sabi, tama man na dango ko. Nag-lalaki ang gusto niya pirming kauron. Hindi man. Ama ko ba? Both sides, both gender.
Oo, palalayo. Okay. Okay. May Ganyan. sarong estudyante. Ang tigpaparasigayan ni Busing. Ano, gara may reaksyon si Kap to. Ita teacher bagay ni. Iyo. Kap. Kap. Oh. Po. Ano? Iyan ang kuha ni Joshua ngayon. Ang kuha, sigurado, bako man kita yan. Bako man kita yan. Alangan man na ipestoryak ang buhay ko dyan. Kaya nga, bako man kita yan pa doon. Hindi ka magpara, dito bako man kita yan. Alagan man na. Alagan man na istorya, Mika. Alagan man kita subok sikap na. Nag-donate pa sa ng 1,000. Binadonar ka pa sana. Oh, sigurado ba ko kita yan ka bago? Binadonar pa sana. Istorya mo. Ano da ang fight diskarte? May sarong estudyante tigpaparasigayan. Hinot da kayo na. Hinapot sa pangaran. Oo. Pagsimbag ka ng estudyante, sabay ining kadyaw. Oo. Kaya be, pwede pa kiss. Pasaway, pasaway, pasaway. Please, walang away. Kumaway, kumaway, kumaway. Lahat ng pasaway. Pangyari sa maoraro. Dahil manan. Ngunya. Pwede. Ngunya. Sunod na ang insidente. Oo. Nagtutukaw sa estudyante kay ba sa mga kaklase. Bigla sa nang duminulok si Busing. Oo. Kung ano-ano ang hapot. Kasi kaya ang magura. Sa ita-star. Anong kurok? Oo. Ang pinakamalala na ang gibukay ni may sarong aktibidad sa luwas. O nasa luwas sa mga estudyante. Sa may parada. Si Busing da, narireparo. Kaya namamahungok. Pero nabagi ngayang turo tarik na dahil mo masabutan. Sagod na makakuhanin timing. Na? Si Busing, duminulok na naman sa estudyante. Oho. Nakikig sa estudyante. Kasi Busing, dahil kung ano-ano, bigla na sa nang kuminakboy. Oo. Hindi kaya pakik. Ay, iba talaga. Ang pait kan, minahalat na biling nga, sir, makiba. Sino kasabay? Iyan dapat alat. Sir, pwede po magkasabay ta. Arayon nakawon po. Ay, alat ngo na. Saan ka masabay? Makisabay po sa imo. Bata mo ranon po. Sige. Pinutun mo mga kaklase mo. Tamailing kita. Pinutun mo mga klase mo. Sa kanto mo mailing kita. Okay po. Thank you. Araw ka ng fight? Correct. Anong correct? Awinda. Ang problema. Kansarong Aldo naman nga ni. Oo. Nadango. O dong ya kung pwede lamang kita makasabay kay sir. Oo. Des ko sa pigdangog. Sige, hindi ko nadangog. Ako. Nako, goodbye. Diba ka na sa may gate? Gate 2. Diba ka sa may gate number 2. Nan nga niya, istorya mo nga. Gari ugmaon si Kapitan Toy na Barahas. Kaya ni. Istorya mo yan, ibo mo noy. Kaya nga na yung entrada mo noy. Ay ba man kami ni Kapitan Toy? Aloy kami nagibangkan sa UST, Aquinas? Aloy kami nagibangkan. Wala lamang kaming problema ni Kapitan Toy. Aloy kami ka nagibahan. Yes. Oho, ngunyan. Ang problema, si Busing, talagang may tigitago-tago na kamandag. Takon baga nata, day inibipingin din napapadusahan, kan manahan yun to kan eskwelahan. Haloy na talan ining tigreklamo. Alagad sa tudnon yan, nakakabuelo man giraray, kan pagiging amoritis niya. Inidapalin na eskwelahan, sikat-sikat man,
pero may Aha. natatago pala ng mga kababalaghan. Aha, Kaya okay. sir, kung ka naghahanap, hindi ka kapahamak ang profesyon mo. Tunong-tunongin na ngayon, lamadang ka. Na madali ka nang masukol. Oh. Pwede pa, Kate? Magtaga ko nga ni, magtaga. Self-control? Self-control. Kung bago, magtaga hapot-hapot. Yan. Okay. Dapat yan po lang dito. Maging vlogger ka naman. Gano'n gusto ko maging vlogger talaga. How to, How to lang ang talog ang vlog. How to TV. Oo. How to, basta how to sana? How to, question mark na dako launon. Di ba? Garo alam nga. Sige, napag-isipan nang mag-vlog kita. Di ba? Okay. Good lang. Pasiguro. Yes. Goodbye. Baretang Kulalapnit. Mga tugang, salamat kan sa pagkantabay. Mabalik po kita alas 7:30 sa programang Anapot. Sa taon po, 8 o'clock, garmadig di si Director Attorney Juana Valesa ng COMELEC. So may mga hapot-tabi sa COMELEC, ngunya na eleksyon. Sa agabaga po, start kan campaign period sa mga local positions. Magkapot ka mo taod kung ano tabihan sa indong mga concerns ta. Yan po sa DCGB taod ang Regional Director kan COMELEC, Attorney Juana Valesa. Inibitaran ta po para magkapaghiras din mga informasyon ngunyan tabi na panahon kang eleksyon sa aga campaign period sa mga lokal na posisyon sa satuyang nasyon. Salamat kan sa pagantabay. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Mabuhay. God is good all the time. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta ang DZGB na